ሰላም ሰላም እንዴት ናችሁ? የቻናላችን ቤተሰቦች እንደምን ቆያችሁ? ዛሬ ሳይኮሎጂ ቻፕተር 4 ሚሞሪ ኤንድ ፎርጌቲንግ ከሚለው ቻፕተር የተወጣጡ የፋይናል ጥያቄዎችን የምሰራላችሁ ይሆናል ማለት ነው። ስለዚህ ለቻናላችን አዲስ የሆናችሁ ቻናላችንን ሰብስክራይብ በማድረግ ጀምሩ። እንዲሁም ቪዲዮቻችን ከተመቻችሁ ላይክ፣ ሼር፣ ኮፒ ሊንክ እና ኮመንት ማድረግ እንዳይረሳ። በተጨማሪ ደግሞ በየጊዜ የሚሰሩ የተለያዩ የፍሬሽማን ኮርስ ጥያቄዎችን ማግኘት እና መጠቀም ከፈለጋችሁ በዩቱብ ቻናላችን ዲስክሪፕሽን ቦክስ ላይ የተቀመጠላችሁን የቴሌግራም ቻናል ሊንክ ጆይን በማድረግ አገልግሎቱን መጠቀም ትችላላችሁ። አሁን በቀጥታ ወደ ቪዲዮአችን የምንሄድ ይሆናል። ነምበር 1 which of the following is not a process involved in memory? A encoding, B storage, C retrieval, D decay. ፕሮሰስ ኦፍ ሚሞሪ በሶስት ተከፍሎ እናያለን። ሶስቱም ፕሮሰሶች አንደኛው ኢንኮዲንግ፣ ሁለተኛው ስቶሬጅ፣ ሶስተኛው ሪትሪቫል በመባል የሚታወቁ ናቸው። ሰው ከነኚህ ፕሮሰስ ውጪ የሆነው ኮሬክት አንሰር ዲ ዲኬይ ይሆናል ማለት ነው። ኢንኮዲንግ ማለት ከኢንቫይሮንመንቱ የምናገኘውን ስቲሙለስ ዲቴክት አድርገን ወደ ኒውራል አክቲቪቲ በመቀየር ወደ ብሬናችን ፑት የምናደርግበት ሂደት ኢንኮዲንግ ይባላል። ስቶሬጅ ደግሞ ይሄ ተቀይሮ የመጣውን የስቲሙለስ ስቶር አድርገው ኪፕ በማድረግ ቀጣይ ላይ እንድንጠቀም የሚረዳን ስቶሬጅ ሲባል፣ ሪትሪቫል ማለት ደግሞ ስቶርድ የተደረገውን ነገር አዋርነስ ሰጥተን አገልግሎት ላይ ስናውል ሪትሪቫል ይባላል ማለት ነው። ሶ ዲኬይ is not involved in the process of memory and decay itself is a theory of forgetting ውስጥ የሚመደብ ሀሳብ ነው ማለት ነው። Okay, number 2. According to the stage model of memory, which stage is responsible for briefly holding sensory information? A. Long-term memory, B. Short-term memory, C. Sensory memory, D. Working memory. Briefly sensory informationን ስቶር የሚያደርግልን ሆልድ የሚያደርግልን ስቴጅ ሞዴል ኦፍ ሚሞሪ ውስጥ ካሉት ሚሞሪዎች ውስጥ የትኛው ነው? ስቴጅ ሞዴል ኦፍ ሚሞሪ በሶስት ተከፍሎ እናያለን። መጀመሪያው ሴንሰሪ ሬጂስተር ኦር ሴንሰሪ ሚሞሪ፣ ሁለተኛው ሾርት ተርም ሚሞሪ እና ሶስተኛው ሎንግ ተርም ሚሞሪ ተብሎ ይከፈላል። እናም ደግሞ ሴንሰሪ ኢንፎርሜሽንን ሆልድ የሚያደርግልን ታይፕ ኦፍ ኦር ስቴጅ ሞዴል ኦፍ ሚሞሪ ዊል ቢ ሲ ሴንሰሪ ሚሞሪ ይሆናል ማለት ነው። ዲው ቱ ዚስ ሲ ኢዝ አፕሮፕሪየት አንሰር። Number 3. Which of the following is a characteristics of short-term memory? A. It holds information for a lifetime. B. It has a limited capacity and lasts for about 15 to 13 seconds. C. It has an unlimited capacity. D. It processes sensory information immediately. ስለ ሾርት ተርም ሚሞሪ ካራክተሪስቲክስ የሆነው ወይም ሾርት ተርም ሚሞሪን ካራክተራይዝ የሚያደርግልን ሀሳብ የትኛው ነው? The appropriate answer which characterize short-term memory will be B. It has a limited capacity and it lasts for about 15 to 13 seconds. Because short-term memory is a type of memory which have a limited capacity to hold information and it is lasts for only about 15 to 13 seconds. ከዚህ የተነሳ ሾርት ተርም ሚሞሪ ቢ ኮሬክትሊ ኢንዲኬት ያደርግልናል። ኤም ምርጫ ስናይ ሎንግ ተርም ሚሞሪ ነው። ሲ ሎንግ ተርም ሚሞሪን የሚያሳየን ሀሳብ ከመሆኑ አንጻር ቢ ኢዝ ኮሬክት አንሰር። ነምበር 4. which of the following best describe long term memory? A. Information that is lost due to decay. B. Information held temporarily and subject to forgetting. C. A limitless store of information that can last a lifetime. D. A system that deals with immediate sensory input. ስለ ሎንግ ተርም ሚሞሪ በስትሊ ዲስክራይብ የሚያደርግልን ሀሳብ ወይም ትሩ የሆነው ሀሳብ it is a limitless store of information that can last a lifetime. Long term memory is a type of memory which have unlimited capacity and it stores information for ኢንዲፊኒት ታይም ለረጅም ጊዜ ኢንፎርሜሽንን ስቶር ማድረግ የሚችል እና አንሊሚትድ ወይም ያልተገደበ ካፓሲቲ ኢንፎርሜሽን ስቶር የማድረግ ካፓሲቲ ያለው ታይፕ ኦፍ ሚሞሪ ወይም ስቴጅ ሞዴል ኦፍ ሚሞሪ ሎንግ ተርም ሚሞሪ በመባል ይታወቃል። ዲው ቱ ዚስ ዘ አፕሮፕሪየት አንሰር ዊል ቢ ሲ ይሆናል ማለት ነው።
Okay, number 5. The process of retrieval refers to A. Encoding information into memory, B. Storing information for future use, C. Bringing information to mind from storage, D. Forgetting previously learned material. So ስለ ፕሮሰስ ኦፍ ሪትሪቫል ኮሬክት የሆነው አንሰር ሊሆን የሚችለው ሲ ብሪንጊንግ ኢንፎርሜሽን ቱ ማይንድ ፍሮም ስቶሬጅ የሚል ይሆናል ማለት ነው። ምክንያቱም ሪትሪቫል ማለት ስቶርድ የተደረገውን ኢንፎርሜሽን አዋርነስ ሰጥተን አገልግሎት ላይ እንዲውል ወይም ዛሬ ላይ አገልግሎት ላይ እንድናውል የምናደርግበት ፕሮሰስ ሲሆን ኤ እና ቢ የሚያመለክተው ኢንኮዲንግን እና ስቶሬጅን ይሆናል ማለት ነው። Due to this, the appropriate answer will be C. Bringing information to mind from storage ይሆናል ማለት ነው። Number 5. The process of retrieval refers to A. Encoding information into memory, B. Storing information for future use, C. Bringing information to mind from storage, D. Forgetting previously learned material. So ስለ ሪትሪቫል ኮሬክት የሆነው አንሰር እዚህ ጋር ኦልሬዲ ወጥቷል። ቅድም የሰራነው ጥያቄ ነው። ኢት ብሪንጊንግ ኢንፎርሜሽን ቱ ማይንድ ፍሮም ስቶሬጅ የሆነ ማለት ነው። አምስተኛውን ጥያቄ ደግመን ሰራን እና አሁን ወደ ስድስተኛው የምናልፍ ይሆናል። Number 6. Which of the following best define the concept of decay in relation to memory? A. The failure to retrieve information from memory. B. The gradual fading of memory over time. C. The interference of new information is old information. D. The emotional blocking of memory. So እዚህ ጋር ምንድን ነው ስለ ኮንሰፕት ኦፍ ዲኬይ የሚያወራልን ሀሳብ የትኛው ነው? ዲኬይ is a type of theory within forgetting ውስጥ ያለ ቲዮሪ ሲሆን ዲኬይ ማለት ስቶር ያደረግነው ኢንፎርሜሽን በጊዜ ሂደት ውስጥ ወይም ጊዜው እየሄደ በሄደ ቁጥር ምን ሲያደርግ ማለት ነው ፌድ ሲያደርግ ወይም እየጠፋ ሲሄድ ዲኬይ እንላለን ማለት ነው። ዲው ቱ ዚስ ዘ ኮሬክት አንሰር ዊል ቢ ዘ ግራጁዋል ፌዲንግ ኦፍ ሚሞሪ ኦቨር ታይም ይሆናል ማለት ነው። Number 7. The interference theory of forgetting suggests that forgetting is primarily caused by A. The inability to encode information, B. The overwhelming amount of information in memory, C. Conflicting information interfere with memory retrieval, D. The physical damage to brain cell. So forgetting ቲዮሪዎች አምስት ናቸው። ከነዛ ውስጥ ኢንተርፌሬንስ ቲዮሪን የሚያሳይልን ሀሳብ የትኛው ነው? So the correct answer will be C. Conflicting information interfering with memory retrieval የሚል ይሆናል ማለት ነው። ምክንያቱም ኢንተርፌሬንስን ስናስብ ቀድሞ የገባው ኢንፎርሜሽን ዛሬ ላይ ያለውን እንዳናስታውስ ሲያደርገን እና ዛሬ የሚገባው ደግሞ ቀድሞ የገባውን እንዳናስታውስ ሲያደርገን ኢንተርፌሬንስ እንላለን ማለት ነው። እሱንም ፕሮአክቲቭ እና ሪትሮአክቲቭ ብለን ከፍለን ለማየት ሞክረን ነበር። ዲው ቱ ዚስ ዘ አፕሮፕሪየት አንሰር ዊል ቢ ሲ ይሆናል ማለት ነው። Number 8. Which of the following is an example of recognition as a method of retrieval? A. Recalling a list of names from memory. B. Identifying a face in crowd. C. Relearning information faster than when initially learned. D. Remembering a phone number after a few seconds. So ስለ ሪኮግኒሽን ሜተድ ኦፍ ሪትሪቫል የሚያመለክትልን ኤግዛምፕል ቢ አይደንቲፋይንግ ፌስ ኢን ክራውድ ይሆናል ማለት ነው። Number 9. According to Atkinson-Shiffrin model, which stage is responsible for holding information for a brief period before it is either forgotten or moved to short-term memory? A. Sensory memory, B. long-term memory, C. working memory, D. short-term memory. ስለ አትኪንሰን-ሺፍሪን ሞዴል ስናይ ብሪፍሊ ሴንሰሪ ኢንፎርሜሽኖችን ሆልድ የሚያደርግልን ወይም ከመረሳቱ በፊት ወይም ወደ ሾርት ተርም ሚሞሪ ከመግባቱ በፊት ሆልድ የሚያደርግልን ታይፕ ኦፍ ሚሞሪ የትኛው ነው? ሶ ሞዴል ከሶስቱ ሞዴሎች ውስጥ የትኛው ነው? ዘ ኮሬክት አንሰር ዊል ቢ ኤ ሴንሰሪ ሚሞሪ ይሆናል ማለት ነው።
ኦኬ ወደ አስረኛው ጥያቄ ከማለፋችን በፊት ቪዲዮቻችን ከተመቻችሁ ላይክ፣ ሼር፣ ኮፒ ሊንክ እና ኮመንት ማድረግ እንዳይረሳ። እንዲሁም በየጊዜው የሚሰሩ የተለያዩ የፍሬሽማን ኮርስ ጥያቄዎችንም ሆነ ሌሎች ተጨማሪ የፍሬሽማን ኮርስ ማቴሪያሎችን ማግኘትና መጠቀም ከፈለጋችሁ በዩቲዩብ ቻናላችን ዲስክሪፕሽን ቦክስ ላይ የተቀመጠላችሁን የቴሌግራም ቻናል ሊንክ ጆይን በማድረግ አገልግሎቱን አክሰስ ማድረግ ትችላላችሁ ማለት ነው። አሁን በቀጥታ ወደ ጥያቄያችን እናልፋለን። Number 10. Which of the following is a way to improve memory? A. Increase the amount of interference. B. Focus on relevant information. C. Make information meaningful and use association. D. Avoid practice and repetition. So, the way to improve memory will be C. Avoid. Make information meaningful and use association የሚል ይሆናል ማለት ነው። So C is the correct answer. Number 11. What is the main characteristics of sensory memory? A. It holds information for long period of time. This is mainly characterized long-term memory. B. It briefly holds sensory information. C. It stores information indefinitely, also long-term memory. D. It is actively involved in problem solving. This is working memory. So the correct answer which mainly characterizes sensory memory will be B. It briefly holds sensory information. Number 12. In the context of forgetting, which of the following best describe repression? A. Forgetting of material due to lack of rehearsal. B. Active blocking of memory due to emotional trauma. D. The forgetting of information due to decay over time. D. It is the interference of information with old information. Repression forgetting or motivated forgetting በመባል የሚታወቅ ሲሆን this is occur when an active blocking of memory due to emotional trauma. Due to this, B is the correct answer. Number 13. Which of the following factor can improve memory retention? A. Lack of emotional engagement with material. B. Frequent practice and rehearsal of material. C. High level of distraction during study. D. A passive approach to learning. So the correct answer will be B. Frequent practice and rehearsal of material can improve memory retention. Number 14. The theory of forgetting that suggests memory loss occurs due to the inability to retrieve previously stored information is called A. Interference theory. B. Decay theory. C. Retrieval failure theory. D. Repression theory. So ቀድመን የያዝነው ነገር ሪትራይቭ ወይም ማስታወስ ባለመቻላችን ስቶርድ የተደረገው ኢንፎርሜሽን ሎስ ስናደርግ ይህንን የሚያወራልን ቲዮሪ ምን ይሆናል ማለት ነው? ሪትሪቫል ፌይለር ቲዮሪ ይሆናል ማለት ነው። ሶ ሲ ኢዝ ዘ ኮሬክት አንሰር። Number 15. Which of the following statement best describe the role of encoding in the memory process? A. It is a process of bringing information from long-term memory into short-term memory. B. It is a transformation of sensory input into form that can be stored in memory. C. It is a retrieval of information from long-term memory. D. It is a process of forgetting relevant information. So the appropriate answer will be B. It is a transformation of sensory input into a form that can be stored in memory. Number 16. Which of the following is true about the relationship between short-term memory and working memory? A. Short-term memory is more advanced version of working memory. B. Working memory is another term for sensory memory. C. Working memory involves active manipulation of information while short-term memory involves passive storage. D. Short-term memory has higher capacity than working memory. So the appropriate answer will be C. ይሆናል ማለት ነው። Number 17. The level of processing theory suggests that A. Memory retention depends on depth of processing with deeper processing leading to better recall. B. Memory is primarily determined by the duration of time information is stored. C. All type of information are equally retained regardless of processing depth. D. Memory retention is solely depend on the type of information processed. So the correct answer will be A. ይሆናል ማለት ነው። Okay, number 18. The term semantic memory refers to A. Memory for personal experience. B. It is a memory for factual knowledge and general information. C. It is memory for skill and how to perform task.
D. Memory for emotional event. So semantic memories mainly deals about factual knowledge and general information, while episodic memories mainly deals about personal experience. So B is the correct answer. Number 19. Which of the following is not method of improving memory? A. Use mnemonic device. B. Create association between new and existing information. C. Overload the working memory with irrelevant information. D. Get adequate sleep and rest. So the correct answer will be C. Overload the working memory with irrelevant information. Number 20. What is the term for the ability to remember information that has been previously learned? A. Recall. B. Recognition. C. Relearning. D. Retrieval. So the correct answer will be A. Recall ይሆናል ማለት ነው። ኦኬ የዛሬ ቪዲዮአችንን በዚህ እናበቃለን። በቀጣይ ቪዲዮ እስከምንገናኝ ድረስ ቻናላችንን ሰብስክራይብ ማድረግ እንዳትረሱ። እንዲሁም በየጊዜው የሚሰሩ የተለያዩ የፍሬሽማን ኮርስ ጥያቄዎችንም ሆነ ዛሬ የሚሰራበትን ጥያቄ ማግኘት እና መጠቀም ከፈለጋችሁ በዩቲዩብ ቻናላችን ዲስክሪፕሽን ቦክስ ላይ የተቀመጠላችሁን የቴሌግራም ቻናል ሊንክ ጆይን በማድረግ አገልግሎቱን አክሰስ ማድረግ ትችላላችሁ። በቀጣይ ቪዲዮ እስከምንገናኝ ድረስ መልካም ቆይታ ይሆንላችሁ።